Ya, viele tu nei tu la leso. Ya, tu fa talo fatu maleanga faalo. Ia le tatou au mai moa, ia me se foi womba anga Global Kingdom TV channel. Ia ile nei tu la leso. Tu fa talo fatu ai la maleanga faalo. Ia ile au fainga renga pa ia le tua. Ia I tu fia. O how chero nei fa petulu inga mo nei le rangi fa talo fatu foi tino keriso. Ia le pa ia male au pele nei tu la ia masi o wo mapa anga le Global Kingdom TV channel. Ia ile nei tu la leso ia malo so so manuia malo le lani mama lo le fa toto el manatu male chacho no ia le o tato pasi male afom le yaso ia vi ia le tu ai lona la anga le malona anga lo so ia o mafai ona tai tai melo tu so fo maso maola ia ile nei fo I tu la leso ia wale tato por kalame masani o le ai mai e mamao le ala ia e mo boa una fa malulu atu ia le laulau nei e whailu leo e whai mafonga tau moli sungo le ni whatonu pasta Mike Bureta
ia mate fa mawalalo atuai ma watu se ipu vai malu fo yo tau fina ngalo ona ua tuai atu le tātou Paul Kalame ne yaso ia ona oni mafu anga le maalfia talwai ia olo ofenga ia le tama ana Paul Kalame ia pole sunga fafianga ia pasta fiu ia olo ofenga ia malona aso soifua ia yaso ne le mafu anga le ia ole mafai ona pa au mai ia le tangata o le tua ia e faa wa winner nei Paul Kalame e faktai ia le foi maua le avanoa ia o hauteo nei ia fa pena ona so o tu ele tato Paul Kalame ia ni nei tula ia maleanga fa walo ai mainu ia e mau le ala malo so fo manu malo le ona sa ia lo mai ia o le a fa solo atu tato Paul Kalame nei tula le aso pasta pe se mete fia sa no ia ona ta ngai lo le ta Paul Kalame ia maleanga fa walo nei i tu lao le aso ia le tua talofa lava sa bola tunu pele bomba anga tato wa Global Kingdom TV fa pe fotino ke riso ni vai ngole uli ia le tua ia le tato ia fa wino tato unanga sili matalio tu spa ia ai maino mamau le ala ai le ia matalia le tato Paul Kalame le yaso e fatalo fatu tato ai ngai lungo penga tfailangi e lato uma lawa lo maua mai al tato wa Paul Kalame iso staff ai fio nei ke lope ia ma le soi fu muia watu lima fatalo fo nei vai ngole uli ile swafa au lelei ile swafa mawalungo tato li Yesu Keriso e to yo fo alofa fatalo fo tuai ile nei vai ngole uli ia ile amatalia la tato Paul Kalame nei vai ngole sola tu na tu le sumo toina la sol nei ia o le aso fa pitoa o lo fa amnatu na ile soi fua e masi foi o le aso soifua o le sunga le whawhiangainga ia fiu ia po le tama foi o nei au nanga ia o ia foi o le whaima fufonga o le tātou Paul Kalame i lea taimi ma lea taimi le aso ia e mamoli atoa ia lo whaanga mo li po o le tātou nanga maise o le wasenga o tama mataini au le lei o le ai mainu ia a wale whaamanu ina o le aso soifua o si o tātou tama ia fiu wha uma walesi e pei ona ai malanga fa lalo letu ia le tua pa sa fai mo le no e manatu male taito nunga nei tu la o leso ia ole a fai lo leo fai ma fonga ta mo i sunga le fa tonu pasta mai correta ia me se foi nei au nanga Global Kingdom TV channel ia le ngata leo wo ma pa anga foi ia nei foi ala leo man nei ala ata e mo moli e tu ai ia la mato fa manuanga ia te oe tanga tau le tua pasta fiu le tatalo ia alfangia e le tua ia whamanuia tele ia te oe malo waso i fua le aso o te manatu ia ua amuia oe ua tele nei tau sanga o loso i fua le ufo wa ime whapopo mai le tua le tatalo ia anga leile tua ia te oe le tanga tau le tua ia toe turu inisi tau sanga stele ia i lo soifua awau tiute mafaiva ia ona o le galuega le atua ia tumau atu le faamalologa le atua ia te oe le tagata o le atua nei tulao le aso ia e le agatai lea ia tulutuloi pea lou soifua e le agatai lea o lana faauʻuga ia tumau le faauʻuga le atua ia i luga ia oe o le tagata o le atua nei tulao le aso mo le atua la le faamanuiaga nga le klopo ia manei foi tu o le ngaluenga le tua ia te o te mau le tua te mau le ngaluenga ia i nei tu la le aso alo famia le tua fea o fa o pe ai ma pai foi se malolonga nei tu la le aso ia ma fa manuia ilo waso soifu ia alo famia le tua poi ma leo ia la uma ia o ia la sunga ma fritua ma se no fo alo ma le ai ngai nei yaso ia pe o sia u le to e fa so atu e failo le fa mi so sunga e fa tonu pasta mai correta ma nei o nanga e me se wo ma pa anga globo ia ma to te fa ma ia te le tua i le sunga pasta ia i lo wasa so fu ia i nei aso ia lo fa le tua ia to e fo ia tu sei si ono fitu tau sanga i le sunga pe o te la mona o le matua le tanga tau le tua le ua o ia le matua o lona soifua ia manuia fofua nga umo le aso ia la famaya ia maua
o lau whanau ia o lea o le ama au na atu ia suitulanga o e tamai nei aso i le aimainu e mamau le ala ia ma le anga whaaloalo nei tu lau reso. Amen. Ia o onga na me si olo whanga tatou senga aimainu. Ia le mas foi o le tatou nanga Global Kingdom TV e whaamuia tuai la soifua o toina o lau sunga e whawhiangainga. Ia le li. O tatou mafutanga e whaamuia mai le tōni aso sa moa maia ia o tatou ko kalamen nei aimainu e maule ala e peo tape na ina tamai a piu ia o leo langa e tu tatou sili mua. Sina musika mo oe ia wa foi le sa ia io le ai no neo uli ia me se foi le anga ia tu mota malawa ni fiafi tato sina mo o ai le ngoa o le tinao manase o ai le ngoa tinao manase tato sina mo na basta ia Manuela Tali na o tato sili o ai le ngoa tinao le o le tupu manase pito sili na le anga nei o manase. Ia le tua Manuela Tali oke la na to ina le o e sino fia me le ani mu me ia ko no ko le fai malo lo ai si ta ma tele o sino fia ambas tele do ai ko le po anga i le ta milo po se ia po lungo se valele e fo isi to inga a fa fianga po ia te vai fo le i masani na avitanga tamatu o le oso mai lungo se i tulo mo fo le po suki o te vai tanga te ta i was furu tau sanga ke le lopo i ni me fa pena i sa mo ni te mi bela wow me na e fa fisia ia matua ele fai lo eu lato o so fu o le oso mai la por su tatou le oli o le fia a talo fatu ya naia na futa America Samoa ia talo lava talo fatu ko le sunga ia wao mali tatou nanga mo le tone sunga ya ulale mali fatu ya sunema so ko manuia praise the Lord talo fatu ina fa vai one alo so ko manuia amen le uso ia le tua ia na we lungo tatou simo mo oile ngol tinao manasi ia ole tupule mako sili atule na le anga foi le i mana tuore tamale nga kupu lalo i Southern Kingdom te i wa se mai si wala nga i foi le atali i o se fai ngoi ya mangasi manase ai le kupu lan tamana le tamana le tali nga i o se fai ngo ai foi le tangata le on mo kwa le anga le tali na o se fa le tangata i ngoi ya mangasi ale va i ku le link mai ngo le mangasi ai mana tuala e mua ia manase na le tali o se fa mangase le o le taimi o tupu le taimi le wa ia le ngu i Jerusalem le u spiriki le tua ia matu masauti ai vai ele manga ia le meu i wa vai le se ngo fa ngo lo tali ko lo fini ke le ngo le to ngo le fiom pa ia la tua ia o ai le ngo tina o ese kalipas ia ke o ka ko staki salo o le ai tau mate mai Carlos o le ngo tina ia Manuela Tali ai lo le ngo e sa wo ia le tina tamale o ko ngai lo le ngo lo ke le puso mo kua pe ia kai lo ge ko ngale la e tupula nga vai chala bo ia le tupi ai mainu e mamao le ai ai mainu wa vela les se ka ku ku oli ya viali go ya le u mai o pusi ana tusi e foi le ngai lo i ole
e fa me ngai loa yo ane tusi foi le ke mo ko tusi fa linga fa me le fa mai yo ane no lo foi wo fo la tusi ole si la tusi le fa me yo ole tusi ole ola ya le ke vai me ko tusi le ole kusi la le i lo tu tawanga ba o tusi foi le me o ngali wen na e te lo i pu le fa me le angel o lo a ngali I know your deeds tu si la le i lo ku nga vale le piko ya oi le tu si le ke vai me le o nga ko o ku si le wa nga sala le mana ya fa malifi wele lo ai lo me ta to ya le tu si le o to nga luenga I know your deeds I ke mo tu si ya falinga o pu ya yo o ku si la ya le ngai lo yo le ala nga maliu yo ai la fo me lo ya yo le si tu si la o nga ton la tu si le tu si o nga sala ya le to hai mai ya me le tu si la le fa mai yo le tu si le o le tu si o le ola le tu si ya le ko hai mai e ko la ku si le ngai lo yo ani le ka u ko tu si fa ringa ku si mala ya le ya okay le la ki ko mai le li vai le tu si le ola ele o ye tu tonu ya lo sua fa le ta to ava no la nga family tu si o fa linga salamo ele salamo o te va ve al watch ma se lo mo tu si le Haleluya tali mai na ia o F7 Manuia lau tali tato fsiri lo lunga laina o ile tina manase Kasinga via kusi lo ngai ngor kusi ya viene tu tasi tali ya tasi tato tali viene tu e fa kwali ya ku mai ana di maria ai mai no mau le ala ko ki amo su lo mal peichi de uma boa sale o kusi e le tu ai mai no e mamao le ala kasi ka ko kali o kiki ya tali to sili o ngai popo tato taimi kele ka sili ma ngai fa sabali ho le ya lima fa tolu lua tasi kalongo tali mai lo Anthony Kanyo Sefatan Wasa o F7 ko fia tali le we o tali tato sili amen ya le wa mo tali tato sili sole ngari ko miki mai ori ya makori oi pang oi wa tama pang o ya we no pule yo pale o sa wa mai sa on nei tu singa o gato no voari vai pa ku o me le wa mai kusi ya tato silo na lua ya tato sili lona lua le wa mo tali o tato vesili mo te mo lua tupu lona mata upo lua se fulu marta si foi upo mo le na mata na no ato ye na poli de ele tonu ye le ngo si lo tua le ia ele lo ala ele sa mai kuila finge okay ese po se polo ia ele tu ora ka vesili no lua fa mai haleluya o ai le ngo o le tupu na au mai ala na me arofa ia eskia o ele ngor kupunga mai langa me alo fa ya eskia ya man via la usa ilinga nei tu la le so via le tu ai mai no e mamao le ala ya pa man via le tu ai la usa nei tu la o le aso via le tu amen tato sili lo na lua na we ai ia ele ngo tupu ia na melana me alofa ia eskia le tupu o Southern Kingdom na mai fa piko ale me alofa le tupu le o ele le ngo tupu ia e foringa mai fa ngo fita ia ai ka sa o mai po ele ngo tupu ia viele tu fa manuele tu ai la usa ilinga ni tu la leso tali mai Anthony te rota palata le tali io palata le tupu Papelonia kasi ka ko kali we ai ele tua haleluya manuia la tali el tali tonunga la sunga ile so tusi ia
a tali lo tatou si a sa lo tali usa ia tali lo tatou si ia mangai fo ono manunga fo tatou tai seki ia tasi tatou tali no ai tali ko e kaunga me se kali e confirm me kali dia ia na lua lo tali i mangai nga apa ia mana ia talo fatai to malo le sai fo manuia ia na tali mai an foni perota palata le tali yo palata le tupo papelonia e tato tali mua ko kasi se kali pe ko lua ole ia maua ia tali ia lua le winga le ol famtala a fa pe o kali le wo mai Anthony ese lo winga la e ni da kali lua le taimi sa o mai kali lua sum ia tali lo tato sili ia tali mai amaluia yopu tupo solmona lua tali ma lo tali ia ai tau malanga no ai faule ba se tusi tua yang adu ngala banga ia le awal fai mai to o mai le api le tu nga vale haleluya wa mai api le nga tonu le api o sala leu te fia mana foi lele ia o marva senga ai mai ile ole fa ile api le le anga kele kusi ngai loi on kele kusi pa mai wata tala fo tus ia le ala ko falongolongo mai tai au o le api o ngaluenga o le api le ia sala ma le api le ale tamai mamo le wo ingo ile ato le atu le api o ngaluenga elang mumu elang wale api ole ola ale lang papa lang e foi ngalu mal faba itua ia lan mona ia nga le api o lang sala lan ole api lang sala blood on fire ia le fa pe mai folo le fu lau talo fo tina flole ia malo se fu manuia talo fa foi sini Australia ole ale fesili o aile ngo le tupu na au maila na mea lofa ile tupu eskia le tupu o sayuta o aile ngo le tupu le walua tali ole ai inga le we fo ye lua lo tali wasao kali lo marka kuside le ko fakalia isia au si la fia e tele lore tali ia pe ku mai foi sau kali ia ole la u to ma ia mama o ma u le ile tali makikilo la e lua lo tangata wasao la ko kali fisili kali lo matatu fisili ia fa pupu tatu tani to e wa tatu fisili mo niso la to le pale mali vai ngole uli o ai le ngole tupu na au maila na mea alofa i le tupo eskia le tupo saita amen di ia le tua la bakul plu mana tua kupo le eskia nga mai le nga ma tala no atu ni va yaso o le ma ke ka folo kwa ma sili fo le pei foi le su e toi o po e falongolongo matulanga fa pena i tato por kalame e fai tu e fia o ina le follow up to e fisini e fa faingo fie ona totalia tato fisini ma se tanga le falongolongo te lo taimi baso e fa soa ma por kalame e fai tu le fia nga le follow ko fisini le o le tupu le eskia nga mai ai ke inga wa winga mai le tuol perfecta fai ai fai sa fa ma vaenga ola eoki e alu perfecta ai fa sanga le tupu i le pui o longa fale makangi makakalo i le tu nga mafu ai ona toi fa popo le si se funu lima tau sanga i longa soifua ni o le taimi tonu nga malosi ai le kupu ia eskia i longa mai ai winga mai loe ele tupu le langa me alofa ia eskia fa longa lawa tua manguia fa ka fanga ngase le tupu saita ole ngola le tupu na le fie lo po ele ngo ole tupu nga melanga me alofa ia eskia ngo wa fa longo wa malo lo eskia lo ma
ia malenga whalon. Ia tali mai lome Ioane, Skellen, Sanerivi. Ia mana i tolu tali, tolu tali. Tali mai taito, to filau, Elsaia. Wha tali. Ole tupu, tamolmoli, ke ua, leo se perfecta le ole tupu, ole ngoa tupu. Tupu ai ngu ia le si oa ia. Ia Israel, mangkua ole Jamie dia, ua le se mea ka o se Northern Kingdom. Ole se malofo le lunga ua, kami nga ua whakawhea. Ua ave Asuria. Amana tua o lalo i. O lalo i Southern Kingdom. Ele o Asuria nga lako avea. O Nebuchadnezzar. E sau mai la mai o i Papelonia. Ele o a fo i ele o Nebuchadnezzar la. E se le ngor kupu le. Le kupu nga le fia mau. Kule o vakulu. Aku la vakve anga mau. Tali mai taito to filau Solomona. Ia, mangai tali ia, manai a chau fai. Ama tu ole tupu o fea. Lewa vakulu o kupu mai o i Papelonia. A Solomona ia ole tupu i Saita le tangata le kupu le. O iskia. Ia o levanga ke arkai ma Solomona re faso sono mai lalo se ia o mai le tupu le o iskia. Ia. Koe kasi eska ko kali ongo kako kaimi ia. Ia. Ia le tua. Tali mai Anthony ia ole tupu nao Perota Palata. Ia Papelonia. 5 tasi ka le longo. Ia. Tau bau Asuelu. Ia. Tali mai lome Skellen Salemanesa. Ma lo tau ma ngai ka fai ka ka le fa Salemanesa. Ia vi ia le tu Asuelu le kupu me kandu si ole o mau ta tali kasi arka ka le o mau ar ka le ka fisi ngar ka mo Anthony. Ia. Ma lo Anthony mestoko. Ia. Ole ka sao nga. Ole ka sao nga pas. Le ngotanga sunga ya Anthony. Ia malengo tupu. Ia ole tangata e noia Perota. Ia Perota Palata. Mai Papelonia ke mau lua tupu lona mata upo lus fulu. A longa verse e se fulu lua e ke mau mangai fa mau lalo wa fo yo. O tu sia mo le si kain. Ia le mau tali. Ia mai se popo, mai se pati. Ai mai e mamau le ala ko vela. Ia. E ale uso ya Anthony wo o i Papelonia. O ke kau masa usalo. Ke loa wa fo i mai o. Papel kai o le apio le ola wo o Papelonia. Malo Anthony. Malo ngalui. La wala kala kama ya ile api le ku kama kau kusi nga i lo Ioane. Le nga fofola. No tau yang manai fa bone mai batas. Ya. Mana tongia. Mala waenga ngai pe va ya. Kalau fa te atau pu. Le nga mo ai Skellen. Malo le se fu mnuia. Alo se fu mnuia. O si e tolu. Start of silly. O ai na la tau momolia le fafine talitane. O ai la tau na momolia le fafine talitane. Ya o tato sisili na. Ai no fear. Anthony tau tuana ma oina yo tu fafine. Ai o veo ia. Fa malosi merka ko ku. Alo Anthony. Ai ngalo machema po fen meo po feo api ale yai. Pe o ke va ko lai i api o ngako. Le ku si o ngako. Ia le tuani. O ai la tau na momolia. O ai la tau na momolia le fine tantani. Pe na molia le fine tantani. O ai la kowi o la konga le fie loa. Pon ka mai ki fea. Amen. Ia le tua. Fai ngo fie o tato sini. Pe na ma fai atu. Foi le lewa vaku le klu, foi le fai ngo fie ina tali mai tato wasenga ai mai. Ia tato fesili. O le folo aku ai kako pokala mi teleo.
o fiafi a faila o le te mafuta ma le tele o fiafi ma e whanongolongo foi ia ma wha mau lalong ia notes ia makele whai mango folo atua ia ma fisili foi lele i tato pol kalame leu o uma ia manisi foi ona le tua le tufa atu lunga o le klopo ia le foi make mai ngi fisili to tonu ala to foi sermon ina ia staple lina na luia tato pol kalame ia me se pol kalame nei ai mai tale mai anu fani o le auto supu mo la farsaio mua mai tai to tofi lau o le au farsaio na lo le sei fomnuia o kasi eska ko karipe ko lo me yones kelen au farsaio fatalo fatu sungal fai au pasta tu maunga na lo ngalui pasta we manga po fele omi mai po fele tali mai i tanga tore po ngol maunga po po lalo sera tau pau Evelini o le au farsaio ma lau tu supu ma lo le tau mafai 5 fa tolu lua tasi kalongo ia ua maua tato tali i lato malenga kali mai o kusi upung farsaio o sa o lau tali ia mese popo i ai le tua o i lato na lenga lako molia i el fine talitale lenga lako maua lenga ave ia Yesu a kunga ia kusa lea lako mafin karikami e muli lua male o li nga ko malfifingi pa fem ka ko fa maungi a foi le ma se sinkongi se ma kale upo Yesu o kali Yesu malanga fa masino ton a Yesu se o ko le sanga sar ka ko mo mo fingi le se ma o ma ka ma sole o lo se la ko o i that size pero foi something like 2 stone da fa kusa oi kama fai kau leo poli oi kape fa mahoni hai o tangata malenga ko ave le fa finge su lenga fa minga mau mulu mulu male o di nenga ko amen fa fenka ko lo ala vo la ko la lo la komba la o fa i fuar tangata o forga kai mu fa masingo ia vai mesa popo e tu ni kula ai mainu e mamao le ala atala fatu le sunga al faifau ya tu fascina lo so fomnuia ia ortato fasili mo le aso so ai fa pe e fia tau sanga na fai eita vita matupu i heperona manuia la tali e fia tau sanga na fai eita vita matupu i heperona o i lenga ko kofi e le atua mo saita au pekele ema lenga ngofo ia penia mina le ko alua le lenga mai le tala le mai ko le kai mo mose le ko se fulu lua lenga au vinga mo se foi mai paua le ko lua nga sela kan oi o le tangata sau male choi po yuta male tangata sau male choi po a penia mina oi o ka lipo mai o sua e oki la ia Yosua ele i konka inga le mea ka o Yerusalem ia le e oki Yosua ngo se lau se fulu tau sanga Yosua ele ngu ka o piseka le va ai i le mea sa kempa ile ngu kirikala ma Yerusalem vai fa mai ka ko o le whakamala Yosua nga le konka inga ele ai ka fai tau atu tono le fionga pa ia le tu ele mafua anga ele mafua anga nga ku'u ai ele tua mea nga ele konka inga pe ku'u le 5 o Yosua ele mafua ngai ko kongo le fionga pa ia le tua alwakua lea wakua saipa mangko saita malonga uso Simeon ngu sili ngu po ia kai ia famile tua o yuka ya o mai va e tolo yuka fa ku ia Simeon longa uso sau ka o ma ulo kofi va ai loi uta longa kofi ai sia langa i loe ka lipo lenga fa mai le tua nga ola ua e sia la kan io mai lo konkan menga ka o pi sepa ngai ka malo fo le kupu le Tony pi sepa nenga ngofo makakipi e se vai makua kupu e fik se funga mari makua ia nga mai ia isara eli mau ia o ese foi mo ia vai makua mo ia ni makua umale ainga fa mai loa e Yerusalem ia fa solo mai ia ku maunga mavangu mafangua la nga kasi fa solo mai lesi se yo o mai la i le mele ta o heperona o ila le alanga foa i loi mo ka le po mai
Pasaita, o ila lenga ola e kapika. E ko kongo he peruna. O ila lenga kupu mua, o i fola lenga whau ua. Ara fisini, e fia tau sanga. Ia, leo sau tatou lisi. Ia, lele, sauloa. Sauloa mai, taito tō whilau fast food tau sanga. Kasi kali. Anthony, fitu tau sanga masina ono. Lua tali. Emlo me Johannes Kellen, fast food tau sanga whatalo whatu ko i le sunga to ina ia leone alo tapu vai. Malo se fua, basta mi ele tua. Neso la eso. Malo ni amene, ia, vi ele ni. Malo foi le tau ata il ne yaso folole fua lau ono tau sanga. Manaya tali ia, vi ele tua. Ia, le tua. Koe luan kako kali. Koe luan tatu tali ono o tatu taimi. Malo fai tau, malo sa ini. O lea ngale o tatu whaalongolongo fo ngisi kai mi i whaasoa. Ia mele nei fo i ala leo le tufa hatu. O le ala leo fo i e por kalame mai o le ala ma te ala kulaku ai mafsidi nunga fo lele ina ia e fo lele i loe tanga tau le. O le whaalongolongo ma le poto. Basta. Magai o le tanga tale i ngangala kua fisi sa unkoa i le ai ia masesese. Wi ia le tua. Amen. Malo le fonga foi men whaalongolongo. Ia support foi kako ala leo ia mapor kalame pe ona awina atu i tele time. Ma tele fai mamango. Tu lo nei fia le. Ma ke fola atu ai lungo o kusingi. Ia mo tato. Ia vi ia le tua. Koe kasi skali. Beto i lua. Wa rifan tali pasta. Ia na. Taito tō whilau fast food tau sanga Anthony fitu tau sanga masina yono. Lome Johannes Kellen fast food tau sanga folole fua lau. Ono tau sanga. Ia lima tolu lua tasi. Kalongo. Ua mauara kako kali. Kaya kasi tangata le kali mai e saulan tani. Awa kali kako sin. Ia mora kako kani e faso lele kai le whakawha sin. Ore tangata le nga kali mai e fiku masinga yong. Tangata nga o saulan kani. Lela ka o kurukusi e whamauni e le lua Samuel. Melona mata upu e lua. Ao le vesla sifurkasi. O le ere kako kani sao le leo sao mai tangata e fiku kausanga. Ma masinga yong. Ia mese popo e ele tu. Ai mainu e mamao le ala. O le si kako fisili wapea. E fia tangata o ai na fasi o tia e Yosua. Manuia lau tali. E fia tangata o ai. Wa fasi o kia e Yosua. Ea. Skama i ai ale ai. Skama i ai. Ai makua i tafa ya. Angava ai maua lalo ia. Nyo Israelu le ai. Amen. E nga o ngai ka nga kuri ai. E aku faangi mai le munga. Amen. Anga le ko sao la le la to fekangisi. Te kon se fulu e tanga ma. Kasi o kia le so nga e so la isi ori. Ai. Ya les kama le se ai to se ngu ke le kama ai. Anga la ko faangi ia. E le ngu le tu. Ia fa ko ke ia lo mai Yosua ia marengu ia aku lo aku afa me aku kedingi uma ko inga mafafinge makamaki ele ai masesio no ai nga fa sao ele oli ele Yosua fa mai ole me fa Yosua ko fa fo i me lo ali haleluya lo ole nga família tu ka fa lo ia lo lima i lungo ai ia nga e fia la le fa yo tangata ai tali mai fololi fo lau tolu ono tangata ia kasi kali i ele tua ia leo to sili mai tato ai no pola tato sili e fia tau sanga oile ai e fia tanga tau ai na fasi o tia e Yosua ia na e fia tanga tau ai na fasi fia tanga tau le ai leo ai ria lo tali mana tuole ai dia lenga waku le i o mangala ko e Rico ai aku mangaku fa ka wa ska mai ngu ngai kalaku wa i kira ska mai ngu wa ele yo umala ele ngu ono le o mangaku fa mawalunga le wa ele le manatu fo ele le va ai mawalalo i e tupo he ata to amen o le va ai mawalalo
e tupu ele ko ilalo ma le fai inga. Hallelujah. E tupu tonu no, e tupu tonu ainga, e tupu tonu ngaluenga, e tupu tonu le kalesia ke riso, e tupu tonu a onga mangaluenga. Hallelujah. E tupu talonga. E baba ai akuaris kanka kingola po of lele skama I. La ka un fai for la ku mar polo manga la ku fonga le smash le kanka le defender. Ai ke wala ku. So la ku ku le ulu wa ku le fia. Vai fața wa kiki lo ko la kiki. Ale lo la kiki nga. Pu la kiki nga ave ku. Hallelujah. Hallelujah. E pe fa pe ngale wingol me na. E fia la fa tanga tole ai. Ia le tua, tali mai ia Anthony, se fululu afi. Ia kasi kali le ufa. Tau pa u Evelini le ngā moe ai askelen whaiva. Maroso, ai mainu. Wa vevela laso, ele mamau ai vevela. Em lome Johannes Kellen tolu Mana ia wachoi nga tali e pe kau make hui lele whao Sofia I fo ia. Ele sanga kongi mai. Le lo ale kau ange ia. Ai mainu. Ke loko I ngā kali. E mamau le ala. Ke loko I ngā kali ia. Kali ma o ngā. Kali o mga ai makulanga ingai le le fale sa mole le va sa nga I pale a o tau. Ia le tua. Amen. Amen. O fia tali ninga wei. Tatou tali mua Ia. Tali mai ia folole. Ia. Tolu ono. Ia. Anthony's fulu afe. Tau pa u 49ers. 5. Ole au ngale sama yo le 49ers. Kala. Kaya ole au siaro. Ia matatou tali muli lome Johannes Kellen tolu ono. Ia. Ole akali ka fusini. Ia, sawia. Sa vali peta to fusini. Ole le ke ka fusini a lima fa tolu lua. Tasi o tali to fusini. Kasi ar ka ko ele sa o I. Nga sole kan nga kamiki makongo uso. Lewa Ke lon mele tupu I taus. e Fia tu sielo na ingol tu sielo. Au ala ke ko se vai sauta. Se lo tali ko fo ilo ingoi. Ole apilele o nga ko mo api o masala. O vaya tu le nu. Male ai mai nu le son. Ko fa ngo ale langi. Ko fa ngo ayo ange le son. E vai tu soli. Hallelujah. Ia, o tali to fusini. E se fulu male lua afeta. Ne o sa o wala kala nga kusia le ngo. Ia. O le uso e te mau le yo su e valu. Yo su e valu foi ko lusu malima. Na ta mai ai. Se fulu male lua afe. E o le mo uma. Lai ma se so fa fingi makamalolo makamikinga. Ele se ngu kene vai nga sulua fa ia le o kiringi uma Israel yo so ma Israel. Ia malo tali malo le su nei tu la. Ai mai e mamau le. Toi vivela. Ole si de ono. Fai mai. Ai se a ua mana na o ai Israel I se tupu. Ia, manuia lau Ai tali. se a ua mana na o ai Israel I se tupu. Fai ngo fiar fisini. E maua mai se vai ngol mele mga oil fisini. Ya. Manga ia kele vi ia le tu ai mai no. E mamau le ala. Toi vivela. Toi vivela le ala se o. Ato angala ai mai ni. Ia. E va vengo o le ala le ole apinga piko yo. Ia, awa ke fai mai so mai tafata fore apio le ngaru. I know your team. O lo au ngaru. O fofora tusi. O le si foi tusi. O le tusi. O le ola tawai mambo. Ia, ele tu nei. Ia. Tu la le aso. Sauta to sili. Ele tua. Ai se awa mana o ai sa elu I se kupu. Ai se a. Se meu manga o Israel elu se kupu. Manuia lau tali. Ni era tadi en mafoanga Ia, mafoanga le fia maua.
Talo fatu tato inga leu pale mai lei vai ngole fiafi. Ia, lau Ma mai. lo le so fu mnuia, talo fa ana tongia. Ia. O saule ske ke pa kongu. Fatalo fatu foi eveni kio. Ia vie le tua. Ma fu tamai. Ia pau ia nisu la to wa mau atu ai. Ia vie le tua. Kasi la le ken kio mako mu le le fo yo lan tafsi. Ya ana. E pe ia lau fa ngola ya lu Amerika. Oye. Papel ile ya okay. Yo ngai kali mai Amerika uka. Malawana vie le tua. Amai sautali. Mai sautali. Ya, tato silin na wailungo laina. Ya, 5 suma 5 minute te ele tu lai lua. Tonu au te ronei. Ya. Nah, ngayon mga onga lo uso. Kamo Anthony Khan. Fie mo muolo na ingoi le tusi. So le ai le sakakusi. Malo uso malo tari fesini vi ia le tua. Malo le fa ma popo netu. Tali mai ana, ua latou mana na o se tupu e taitaina i latou. Ma latou whaalongo iai. Ma ngai ar kali ar ko fingezo. Lome Ioane Skellen mana o mia e le nuu se tupu e whai mwha msino ia i latou pei o isi nu. Ngai ar kali. Well done, boys and girls. Ia. O le kele o le maukali le ko konga. Ia le tua. Ia le uto ya ngai mai le tofine ya na ia pe ya Anthony wae mau tato tofine le uto ya ngai mai. Pe ya inga vidi La mantua le tafe fa tasi tafe ngai papel nia. Oh. Ya la fai poyo la o mo mai tu se. Tali mai Anthony. Wai loa le nuu ua matua Samuelu pei tai o na tali sa le sa vali yala o Samuelu po ala o le tua o le ala lea sa mana na o ai ise tupu. Ai se a ua mana na o ai ia Israelu ise tupu. Mafe kalile ko. Au le lei tali. E tatala ai e foi le ia mafofau se itulo le ai mai no le vasenga ai mai no. Pe fai o le te fie te fa longo mai fa so tele o fie. Le ala follow apa to ya mafsi. Makele ka fa po se tulo. O le mangai o ia me uma. Io le tato tau fai malama fa tas. Ile upo le tua malama oi malama ma ua. Ia na tato nga lu fie. Ai se na mafu ai ona mana na o Israelu ise tupu. Mangai kali le uma mai. Le kele o mautali nei tonu na. Ia vi ele tu nei fiafi. Pe ko luko ko ka ko kan. Ya, tali mai le songa toina ya leone mo mosa mo le valu los fulu ina ia pei o isinu ma lo tali. Ya, salo la tatu nga ilistatu sili ya lo songa fa yaonga. Ya, pai stele babel tatu taimi lewa ya. Ya, wa tali tatu sili. Ya lewa sa tali le kali mai. Amen. O mafua ona ua o fanga ukama foi lele mau mai sesi ye ngole wali o yoelu ma avia. Le fanga unga ale al perfecta Samuel le sa ku lunga e fa masingo. I lunga i fe foi lengo le mea. Ai sa ko inga ilalo. Sa ngofo ko ai ngofo le wali lunga le meta o pero sepa. Ai sa ko inga ilalo ngofo ko i ko inga piko ilalo. Ia wa fie fai o loa le wali ia. Fie fai mea. O le mafo anga tonu wala nga le fie le mu. Mako ingo Israelu. Ngo le ami o le fanga wale. Perfecta. Le alanga o mailo ilalo i le mele sa ngofo ko inga. Fai lo ko inga. O mako manga o fai se kopu. Pe o isi ngu. Le nga mai kali is. Pe o isi ngu le si o ala ko. O le mafo anga tonu anga. O le kali sa le o kali le o sa o mako kan. Amba se popo vi ele tu. Amen. Ya kele sidi le mo ka ko uma. Wa esen me kali me si esen me ai. Al kele io me ele mau mai. Malo tali, malo susu. Hallelujah. Ya vi ele tu ngi ku la. Le so ai mai no. E ma mau le al. Tu vivel. Ya. Ora si ka ko fesili va pe. O ai le tangata faita tala na ia fia I loa le tala ale perfecta o Samuelu. O ai le ngol tangata fai kakala le kongi. Nga fia I loa le kala
a Samuel po le perfecta nga fai ia Saulo le la va kulu ia mana ia tsala I foi le lau fai kau ia malau tali ia le tanga ta fai kakala le kongu mana tua le kai milenga o ia Saulo malanga o su e asingia alonga kama re kai milenga fo I mai ai fo I mai o loa le tanga tale o lenga fe loa ia le perfecta o Samuel ma Saulo malanga o le ala o so kuloa fe sile o le sekala perfecta ya o mangkuar kai mile lewa sa ili se kupu lewa ko fo ikanga kai ora ko fali ia mangofo ora ko fali ia le ala sa ili kupu lele mo lele lo po ai o le atupu langa le manga o ia no le ka o seku ale o fa lo kanga kale ele no fe kawi ka mai ki mal perfecta o lo winga e ka langa lo ka mai ki le mele nga lenga fe ka kala o tanga tale le fi lo po ele kanga ka tale mai ana ai si le fi fo le ngor tanga tale ku si mai nga kong ore angol fi si o ka fe kala li ka fi lo ya o le ngo ni le tu kasa mai anatomia malo tali kasi kali ya malo sawa usole ko fingele o me ka o sonali katalo fatua ya suitupe mailo ya malo mafuta mai te o fatua ona o le fana o perfecto Samuel o avia mai o ovale ta ngofi ai tufa anga o taulanga le ngu sa o le kali le o tali metina o le ai o le mema fai le o li se ko fai le kiki ai lalo ilanga le fwa saudi tali le ke lo me nga fai e tanga tele o yelu ma avia ngala ave makaya ya kaulanga ka kai ngo fao maka ave maka o vai fa le kom ai le fa penga ia le fai ngomea ole susungu o taulanga ia wala ko le au sarvi e mumua susungu e mo fa bela o nga vaku le ole maka ole kui maka ko kui e ko kong ole mea lai na ku fa anga lai mau le kui maka ko ole mea ngai ave male mal fa taulanga ole mea ngai ave la u kui e ko lai ko ngo lu e lungo le muliulu ave ale mea le manna ole ole fi ai muliulu o fi ai kuala fi ai alanga wale lenga ngala kwa fao mai kongol akori sarae fao maka le wari ia meu taulanga tangata ia alele fa bela kasi lale me nga mafuinga ki ngale mako inga o manga o Facebook ia vi le tu manga kali le ko mo mai lalo ia kasa ia le ko mai si arka ko fisidi ai sia wa ia le uma kali o ai tanga ta fai kakala le fia mau po ai le ngo ai lo le ngo kusi mai le kanga ka fai kakala le nga fesili ia Saulo malanga wo le se kala perfect fa mai perfect wa for ke minga le sa iliseku le sa iliseka nga ka fai makupu le tupu mo Israel le ala fai kakala le kanga le o ai tanga ta le o ai foi no mo pe fai ki sile pia lo no ya amania le tu ela ya le ko sili mai Johannes Scanlon ya orga oile mo tanga ta fai tatala le to tomu I le triple o Benjamin nega fesili ia fo ia Saulo keminga le kiki Saulo le kala bo keminga o sa ili asin nga fe kawila mal perfecta ko fo I mai lo ai osso kulo marka kale fesili ia Saulo la se kala perfect por fai ka kala ia mai ngarkan fai mai perfecta le wo mo asin ia lo pama ale upu le malo ele fai me se kala le perfecta e winga le malo ale lo ia pese pelo for ngame ala ngor me mai le tua ele kaunga I lo mo le ula le ia le ia tanga te ro ko kofi e o mai ale o li o manga ka o Samuel me fai e o mai muri tanga ta fo I ele o lunga ave ka ulanga I lunga muri ele I ko le nga fa longo me ka ko pelo feka ko ai ma Saulo o le tanga ta le fia mau po ai ia o mo meska ko kali pas
Ia te lo uma taimi o tatou sili le tasi al tatou tali. Ia. Na o tina ia ana le tali me ia kasa. Ia. Iu ka fai ka sili ia. Ia le tu ai maua ia I kongon melenga e kali mai. Maua I tono o le tusi lea o le mua Samuelu mata upo e se fulu foi po su fasu lima se fulu wongo. O re kangaka lea, o re kangaka fai kakala lea, ma re kangaka fia I loa, ma re kangaka isu lea. O re kangaka fai kala. O ai, o le uso o le tamao saulo. Ngai ke mo I fo ipu. Ia, leo tali mai ele sunga ya Anthony, o le uso o le tamao saulo. Ea, nga. O re nga, vi ele tua, mai sau popo. O le uso o le tamao saulo, le ko inga fai kakala lea. Siame wa lenga fasili, lenga ngai loa lenga ma fekau I pe feka ma longa nefi, ma longa friend. Ia mai sau popo e vi ele tua ni tu la. Leso ai mai no. E ma mau le ala. Toi vivela le ala. Ia. O le si ka ko fasili. O ai tangata fai mai ua pi mau ola ua loto. O ai tangata le ka mai kongo le fiongo pa ia le tua fa mai ua pi mau ola lo. Amen. Manuia lau tali. Oi. Oi tangata ia fa mai hefi o pa ia le tua mai pa pi mau. Manuia le tua. Hallelujah. Ia le tua. Oi tangata ia pa pi mau loko. O tangata ia ko. Oi na tangata ia. Amen. Ia le tua. Tali mai Anthony ta vita mai Jonatana. Kasi kali. 5 minuta te le tu lai tolu I tonu au te ronei au ki lani sae malo le se funuia. Ia le tua nei tu la leso. Tasi tatou tali. Kasi kali. Ai mainu e mamao le. O lewa maore mai. Ale fie su e mea. Wa makang kau le lo ko yo ngai. Tali mai tina ia ana tongia. Ta vita mai Jonatana. Lua tali. Hallelujah. Lua tali. Malo susue, malo saili. Leo lua tatu tali leo iluma. Amen. Ko kasi pe ko lua. Langa kau nga lua kali sa confirm mai le tali sidi le maki fai aku ya vi le tua o ai tangata le famela fi ngo pa ia le tua fa mai wa pi mau la loto vi le tua ya ko kali era li ya ai le kope mai ka ko kai o la ka ma fa wa le si po se kupu mar se masiofo esau Kolole fu alau apostolo manaia oka. Malo folole. Se kusi e lalo le api o. Oi. Le la kusi le api o sala. Oi va ai la e le foro kali papia. Pero o fa o kusi e kolo kusi le i. O kusi o ngaluenga. O kusi o nga sala. Mare tusi le ola. Kusi le ngai lo yoni, le ngai mai ma ua. E saula le alu ia pasta ngafi la lo o Hamilton. Me la nga le o ka fi ai. Yo le la kusi la lo lo sala. Dia le tu. Tele ta mafa inga how te ro praise God malona. Ya. Amen. Le toa taito, ta vita mai Jonatana. Alo pasta. Naya, lea mai Jakopo. Alo fadi si uso le toa. Malo so ko manguia pasta. Vi ele to nei ku la le so. Amen. O fa ko foi, ole ka ma fa wa le si. O le fa pe o le fesili va pe o la fa ka ule. I se kama ma se kenge. Dia lo va ku klu. Eman tua oi. Vai ngi ke o se le ngale mo fa so ngi kaya. Amo moere si kama jamba. Pe mo moe fa fingi mare si fingi. Pe mo moe ia se kama.
pos kamaro pos finge maseman e pe ono mo o chama ole tani male fa fine ala ka ma fa ai si leo va kulu ya ia le tua ele se man ma se woman Chai lo lewa Tato anga ili stato sili ono tato taimi Ia tato taimi lewa maua tali tato fie ma au lelei tali ne vaenga o leaso Ia o takatai na tali mai fa mai o ta vita mai o natana o kalisa o nga ai fai kau ye maua i le mo Samuel lo mata upes fulu walu o le ves mo mua ngai fai kanga maka mai ale le ves mo mua nga le mo Samuel mata upes fulu walu foi mo ai ka mai lo man me nga ka o le pi mau o la o Rongo wing o yona tana mata vita ma se popo vi ele tua ma se popo vi ele tua Hallelujah wa va aya ku ia le so le ka wo sa o ai ora si ka ko fezin Hallelujah o ai le va ta vita ele i mau ai sana fana o ai le ngole va ta vita Manuela Tali ai mai nu e mama ole ala choi vivila oile ngo ole saunga oile ngo le ava ta vitele mo se fanga o ka vika Tato Tali Momua Anthony o me kala le taine fanga ima wow fa pena ka ikani ele o se fanga imari Naya o me kala le fine o le tinu o le fine Sele ai. Folo le fuala me kala. Ana tongia me kala. Yeah. Mangaya. Mua me ata usoso. Mua. E umane ata to po kala bi o sao o ata to uso. Mokingo o sao. O mokingo. O mokingo ala. Tamasao ia ele. Malo Anthony. Eu também tô lele mau lunga. Tali mai nai ole taile o tau. Hallelujah. Ya vi ele tu ne tu la. Sfutasi minute te ele tu la tolu. Ya vi ele tu. So es full maleva minute o tato por kalame. Ya vi ele tu le fiafi. Lima fa tolu lua tasi. Mawar tali o tato. Mana tua? Ia. E lua fa finge ele mau se fanga o ka vika. E mo me kala. Ia mare fa finge na le ngo ya sunema. Pe ka va e ko apes ku kuila fo. Le lo Anthony kan. Okay le lo la po fe nga sa. E la winga la to songa mai. Ma le taine fanga ima le fai mai Anthony. O winga la sau me kala mai fanga ima. Ai sau ia ole ngol taina fai mai. Suna mat. Ia winga la taina na. Ol taina la sau mai fanga uma. Ya, malo sa ili malo sa pena leo mo tan. E ko lu fa finge o me kala ia mar finge sune male Olo nai ngo o. Ia finge so sune ma finge ya ia tu. O le si ka ko fisili. Solo. O va e ko ngar ko kasia ka kale sa. O fea na o si ai e solo mona le taulanga. O fea. E ale no foanga fa pikoa le nga o si e solo mona le taulanga. Le ala fielo po felengu. O felengu o isora e lunga o si e tangata le o solo mona ia le taulanga. Amen. Ia le tua ia fa ngo fi o ngefsi ia le tua ni tu la leso. Manuela Tali o fea no si ai e Solomona le taulanga. Dia. Vi ia le tua. Folo le fualau ki peona ana tongia horepa. Na ngai. Malo Tali malo le sue. Malo le sailili. Ya, malo Tali tato senga ai mainu. E mamau le ala, toi vela.
ai maino amanu ia le tu ai lau sai linga malau tali ia ni nei tu la o le fiafi le va ia tu lo uso le poto mo masanga kan vai te pa u tu le uso le usao le kamar le toa ya ia le tu ni tu la le so malo ai maino tali tato ainga Anthony ki peona ia ia le tua ke lo e kalia wa ga kambo Anthony se uma o le fai aku le wa la kalaka wala kalaka ele ikusia ala wa makan kusin maka ikusi mo ole ei ya mo apa kali aya Anthony ole ei la ole alpha ol bela ba ni se ala fa per ka uso yo goya ele lo sao ada Aki kira la makanga maspela nga ole ngo Anthony ole ATH ai kango la fa makala ole A ole alpha ole T ole tango lo mo winga ko ngumi Anthony ATH ole alpha tango mare H ole galo la fa pe ai ka uso yo ngoya ai umage kusim kai kusilo ngono ole N ole ana la fengo fi alpha November to alpha ba ya ole ei hallelujah ya le tua ya le vai nga alpha tanko lo spela ngole ngo Anthony fa malo si mai le Anthony ole ko sul 5 minuti tele tu la tolu ai mai le tua pe alu a volele alphabetical volele A B C D E F G e o TV ole T ole tanko ole N Anthony ole alpha November tanko lo ole H lo hotel ole O ole October iya na ia le tua Shaki Fuatato ia tato pokalame ia le tua telefoni po o tato laina ia po le almele fale tono tato sound ia le alava o ke tato pokalame ai mainu e mamau le ala ia le tua fa mai fasili o fea na osi ai e solo mona le taulanga ia le tua ole akari ka siri o ga ko ya le kele ka siri lima fa to lu atas o mawar ka ko kan ele o heperona le o fefo ele o kipeona o heperona o kipeona e ke mawai o me ye sa pengiam kipeona o heperona hepron o i lenga konka mai e yuta ma simeonga sawa o mai maua ia Yerusalem pa solo mai vangu maunga ma fangua la mukasi pa solo anga o mai lo in mele ta o hepirona o ngara le ngofo lo saita o ira le ngaola e tabita manga ku solo monga o le kali o kabika amen o ira le ngalu ku ai le kamalu ku I o kupulong kamba e ko alu ala o le mele ka o hepirona le ngaola e ilo la ko ai ngamalong kamba alu lo si e ka langa o heperona la ele o kipeona ia ele lo penga sa sol ia vi ia la tua o la ko fa o kuma resvisi tua I kurau e fia tau langa nga o si e solo mo mai e fia tau langa mu amen e kele kau langa mu e pe fia la le to fa popo ko si le ku ia fa manga ia kili e lo le mena fai e lo fo in mala fa i tau langa mu nga fai ala e solo mo nga umaro fai kau langa ia sa lo marka ma sa lo ko kuli I mai foi lu mo la tola au fe ai I Yerusalem haleluya ia le tu patalo fatu le sunga fionga ya alcohol ni sanga fili
Fionga ya tu pola. Tale alo sa somua. Ia le tu tali mai le vaenga ia pasa. Le mafuta mai i le nei vaenga o le fiafi tali mai koni Solomona o le tamai titi. Si oka e. Ia le tu A talo fatu Brisbane, Australia, ia, mea loo. Ia, le fionga ia tu pola. Ia, malofo i le tauata i le nei aso. Ia, ia le tu. Lewa koe kari mele vaenga ia le fisiri, ia. O tau ngai tala faifo ia lewa kali mai heperona ia lewa koe kali mai ma na ia ia o heperona po kiriata arapa ia o mo leo heperona kiriata arapa ia sa le o mama ka ia le tua Solomona o le tamititi si o ka fi o la e so le fa ka le se kuwa ko me ke ia faftai tau ngai tala faftai fatalo fatu i menpone ia o sunga ia tia fau ia o nai mafuta me nai menpone nai te lua felata i na malitangata o le tua amen ma ia ia mele o menpone mali sunga ia lui lua ia o lui lua la e ngofo ngai le mea ka o Greggy Bird ia a sa ngofo i ngā pe amane ongo kausa le mea ka o Brett Meadows laka ia malai wa le me pongi mena ngofo ia ua ke ia ua alu koe o mai ia kai ka keri koe fisau must ma ia kene ai mai no e mamau la Cecilia to faiono afi ia magai kali kasi kali ia ma lo tali lua su minuto tele tu la tolu tasi leafe ia le tua malo le saili Lo saili ai maino e mamau le ala e ila pongisi le la tau lunga i tato kala le la sunga o kele e mo fisi va me e korus ta jesi silinga ki wole o le vai ngai le apinga piko ya tali male sunga ya Kairos e afe male afe tala ma lor kopi ele sa o kali ya le ngol kamaro pe ko vai le ngol le au ngoi le pope le ka ku tira sel ei mantua le no fatu fo ya ole ngol to ino ole ngol ole melo tatu ei Kairos moment yeah from this moment manuia la tali mai tala e afe tolu ia tali mai ana tongia e lua taulanga haleluya ia ole e lua taulanga ia mana ia kali ana tongia ai we believe it's more than that ia le tu ngangimo wa fele apile ile sunga ya Kairos okay kusi ai la fasa ko kele la fasala ela vea male hetio ia male la foi ka uma male captain class captain ia ma ke lo la oi le dei ma se e idea pi tali mena ia e tasi le la a afe o futala ai ya voi tau e tasi kai malo kapo ia tali mai ana tongia ia na Solomona sa mai manono ia tali mai taunga itala e afe lua ngasala e mobi mo fa ba tusi le swafo taunga itala ile apelola po ape sala apelola luato toi fa foi ben agelu yo toi fa foi ben agelu maka foi chenko ora tira maka oringo ole chenko alfa ia vai haleluya ole yu Paulo tangata le la sa le api ole ola ei chama chala ia
Ya mantuele fai ta ur fai unga fai angin. Wah. Haleluya. Kalau mau ya coba Evelina. Haleluya. Oh, ia le tu nei tu la, le tu. Amen. Ya wa tari tato fisili. Lima fato lulu tasi. Ole kali sa o yafe. Bila to umala yang kali mai yafe. Ia wa sa o ko kali ia le tu. Le ala wo ko fe lolo ya kan kali api lola. Tali mai le toa 100 times 100. Paro pasa. Haleluya. Haleluya. Maulunga se beingo le toa ni baingo leso. Ai mai nu. Tato por kalame fesili batalha tus paia. Ia e ngafo i tato. Ia mese lava faia unga sa. Ia foi la le. Ngafo i mai la to lo nga lue faia unga sai tono kalisia. Ia fesili matali ia wa lava tato so e la fionga le toa. Ole fai nga sale le wa ko lo mang ia lo ngo enfeni. Nangala makare alpha. Ia ole si tato fisili fa pe. Ole ale fua ole Hamilton. Ole ale fua ole Hamilton. Fua ole fua ole auke. Ia fa pe ngare wingo fisili. Ole ale fua ole Hamilton. Ele fua ole Hamilton. Ia vi ele tu manguia la ukan. Wat fake kai. Wat fake kai. Ako fake kai la ele suer kan. Pa fe ko. Vai ko kusire. Ko kusire le ngai lo yonde. Ana tokia ole lofa. Kasi kali. Awa toi pole apio leola, pole apio lang sala, pole apio ngā ruenga. Ia sau tatou tali mai a tatou sili lea i ona nga ia tuleo tatou sili pongesi e lua. Ia. E tau walunga ai tatou po kalame nei vaenga ole afi afi. Ngere tua. Awa tus lima tatou. Tatia mai pe i tatou. Tatou lisi o lo oi ai le angelu tau. Ia. Ma le angelu ave fe au e tua. Te fai atu le stanga te re sao lo. Nam lo ulu oi se talo foi lo sunga taina. Alo se mo manuia. Ole fa maoni. Tali mai tau pa u fa maoni ono sa ia lo fo ko ia sao da pio de ona. Que no, si voy a tocar el column, eres sao. Que no le. Para tapau. Que no le awala sao el caco fin. O to tulia ya lenga. Aleluya. Vai wasau kai column karia fretua. Tali mai le sunga ia tu pola 5 kilomika le mafa oka. Gelle jole. Tali mai lai o le ang malu o le loto mau lalo o le ono sa ia le losi vale e anga le lei a o le fusiona me uma o le mako ia mau ale. Coffee and mau le apio le ora. Ole mako fi o ki ka fi o. Karo si ini hanga fa pega. Haleluya. Ole fia kusia o tono. Ava ile kusia falinga. Ko le falinga es fulu lima vo ipo lusfu. Pa mai o ile ato. Ua le tu sia o la to ngo ile tu sia le. Ua la fo ina le fia. Ile le pafi. Haleluya. Ai le ngau le fasina. Ai mai nu. E mamau le ala ko vivela me. Awa dia tahu kali ka tu bi ele tu. Ba chang o fi le chang fai ni. Alo, sai fu ngam laulu. Longo fial ba ngale teletat. Makua ile makingo. La kau so sa mako. Haleluya. Aku le sawer ka uso Anthony.
Ua vai ko Anthony pe ya la ko solo ese. Haleluya. Tau tangata leo mautinoa ia ole tato fine ya ana. Tau leo tangata leo mautinoa ole tato fine ya ana. Folole fo lau fa maoni i lau tau oi sole. Ape kai kol fa maoni fu ole me tona fe mi fa maoni lau tau tino. Ma ele se fai nga fa poi. Tau ngai tala faifo vai onga ola yake riso. Amen. Ai mainu e mamao le paleona sa o asoli. Sungo fa fe ngai le to taito fa maoni. Soli. Ole kele ale lav, ole lav ale. Mai ki wai mau le lava e aro. Cecilia to fai ono fa walu. Fu ole ami otonu. Filipi mo fe po sumatasi. Maro Cecilia. Haftai tau pau. Ia au ai te popole per fai atu. Ele fai ala lau nei ia le lisi ole api ole ola. Tusi ole ola. Samarosi ya. Uma ua e avian lisi o ole angelu. E pule la angelu. Ele ma o kusi ele nga yo angelu. Haleluya. Ia dia tua. Talofa, mau sale, malo se fu muia. No se fu muia. Ai mainu e mamau le ala. Ia ole atu ina atu la sunga fia onga. Ia. Awal tato tali, ia manga ia toi loi tato siliponi se lua. E tau alunga ai tato por kalame. Ile nei vaenga ole afia. Malor tali. Ele ai masesi e sao, oye, ele ai masesi e sao sandra. Mano tau fai. Haleluya. Mana ia tali. Mana ia yo tali. Ole fisili ole lo arwa ko ilungo le upo le tua. Ia ka tela ole tali le na mai le kusi me Filipi. Le Filipi ka dia fisili le fai aku. Ole ale fu ole amito. Ke mau tu si o fata auto. Fata auto la se furu kasi o longo foi pe course fu kari ko mai tamo le ia fai tau ke mini. Ole fu ole amito. Ole la au ole ola le. Ole kani na sila. Ke mau fata auto se furu kasi o foi pe course fu. Ole la au ole ola. Ole fu ngao ole amito. Ole la au ole ola le. Ya me sapa ki ile tu le tu la so ma chango fie ka. E ka ki koko e. Ai manga ya uma ko kan. Haleluya. Ai le ai si se unga mau me kan sa ofsit. Ile tu me sapa po ile tu ni tu la le. O le fiafi ma lo sa ni ma lo ta pena. Ia le tu ko la ku sili sa lo ofsit. Ia sa lo ofsit po ngese tasi ia ma fai o toi la ofsit po ngese tasi. Ia manuia lau tali. Ia manuia lau tali. Ia tusi alo ingoa ile tusi ole ola. Ia lele tu tam tau tam mai ma. Haleluya. Ia sawia. Vai mai. Ole a va mi ole lei. Ole a se me fatusa ele a va mi ole. Ole a va mi ole lei. Le fai o tu. Ia ofisi. Vai a va mi ole lei. Olinga mai o tosa elisa. Au ke no kone lo maua. Ai mangkua la oi. Ke no me mali ele vai ko ka por cara. Ko sa o marca se vai ele sa ka. Sao mo ko sao ma ele sao pa ya o nga. Manuia lo tali. Ia na faftai ana ole la ole ola fu ole ami tonu. Ia. Haleluya Anthony. Haleluya Cecilia. Esili lo na tau ole penina. Ia na Kairos malot kopi. Esili lo na tau i penina. Ana tongia penina. Talofa lawi. Malor sai fu manuia, lo sunga. Lo fatu lo sunga malo wa fiafi. Nam lo ulu. E sili lo na tau i penina. Ale koni sang fili. Fatusa ile lo lolo o le fale.
Kau kaesa. Tau pau, sili lona tau I penina. Alai piso. Na ia, sili lona tau I penina. Ia tau pau o le avami o le lei o ai ea se nate maua. Ele o maua sili, Kusa leo o le fisili po ai wonga maua le a le winga o le fisili po le. I le tangata fo le wa ia maua inga Kako inga o ia maua le Ia le beta o le avami o le Skar whakakai pi o Au kango ia whakakai a whawhai finka le fisili Ia maua inga la se whawhingi a mio le Ia. O le ala uka ke ka unga I le fingi le Ia Kami se uore I whapema whapasa Ia. O le ala le ka Kusa foi le ka unga kali mai ele tani Kali mer kami O le kali nga kapsi Kali whapema Ia, manuia lau tali. Alanga ngai koe fisidi O le a vā mio le O ai ea se ua maua Ngā fwe koe fisidi ia O le fisidi O le a vā mio le O le kali la Ia Kusa leo e kaunga kali me te ngata wonga maua Le a vā mio le O le ala sau kala Fingi pia whape leo e maua le a vā mio le Kisi le ara whau Opo Pai pia me vreka fusi Petus. Petus I leo lai whamau. Ia me fusi ia Ia le tua Ia Wa ufia kari no wenga, wa mose kari ale Oka, ia na sa o mata me tia o. Terina vaunga, ole tina poto. Malo, mana ia tali, malo tau fai. Ole tusi vidi nesi kusi ne. Malo mam. Ole si fale anga mele ai mai lu. Hallelujah. Vai oso merka kamar ka uso. Pamai ea, e mano lo ai vi. Anfani. Hallelujah. Tolu su 5 minuta te aile afole tula tolu. Ia mai al tatou sili lea ona nga ia tula leo tatou fesili muli. Ka so to fango ngoa me si no na tau leo po. Ia ole a tari tatou fesili. Ia mana ia. Ole ma foi. E nga foi lele e fa ala io tatou mafofa. Ia makako koko e luse mea I kai sesi Ia na Ole kali o kako fisili lea Le whapea ole a vā mio lelei O longa winga Ole a le winga o le mele ta ua Le a vā mio lelei Ia po ngisi upu Pe a whai lewa e maua Ole tali sa o alaru fisili E te maua le whata oto e se furu hua Fua I upu e wha Nga whai leo maua le a vio le a vā mio le lei O la ukali la o ke kalia mai tonu I le whata oto le se furu hua Lona fua I upu e wha O leo maua ia le a vā mio le lei Whalongo na i O le a vā mio le lei O le pale lea I lana tane Hallelujah. O le ala u kau e pe maua se a vā mio le lei Ari tani O le pale O le pale I lo ulu malo ulu Pe a whai lewa tā maua le whawhinge a mio le rei O whea iei Le whakusa I lea O le whaatusa I le pale Ia le kare ngā kapsit Hallelujah. Ia o fisidi le whauma koe Tosau tasia O le whawhinge a mio O le lei O le a Whamai a O le pale I le ulu o le tani Amen. O ele te mai mo mai le fiafi Nei mai whaangolongo mai le Ai mai inu I le fiafi A whai o se whawhinge le lei ngai ke rua ngofo O nga e loa lei le fiafingi Tatsi o pale O le whawhinge a mio le lei Ngai ke palea Hallelujah. A whai turou A whai leo se whinge a mio le lei E whakoa le karakupi sa moi o makua a solo Pe sau pe pelo oi O no mo viva ele se o pale Ia
po le pale fo ye le fa me o fa finge a mio lele o le pale ile ulu o le tane le me fa ya ko le tane fai me aro ainga fai me o le ainga tane fai me ata miti o le onga so angi o me ainga fai fa la o me o ngai lo ile le fa finge a mio lele o le fai mai o le pale ile ulu o le tane a mai sa po pe a fai o le finge a mio lele nga o ngai a o bi era tu ma le ngang fa lo le haleluya o le pale que fai a cultina mam ele tu ne ia fai a sidi ia na o le la kapungi le api o le pe o kapungi ei tatala pele api se ale api kala perkusia e taltonua ia le fa ngata mai i tato polkalami ono le uta pena mai ono le tu mo tato mana yo mana vonga venga ni vai ngole ia le tu ia mo le tu fa malo mo le atu le fa taitele tato ainga ia le tu ia e pe ona fa no ino lo taimi ia wa fesili mutalio tu spaia ia e ngamo oe e ngamo ua e ngamo tato uma ia wa tato sa ilinga ole malo ole tua malana ami tonu ia mai e tau nei ma le sunga i le toina ia le atilu malo fomfulu e mate mo moli atu le nganga o whaaftaitele tusa o lao tau fina ngalo malmalama praise the Lord ia le tu tino kriso ia o pa ia formato nei polkalame ia o sina ata ia o sina tala wa fo il fa no file muina o lau kuka o lo sa eu nei vai ngole uli ia e me se fo yo niso i la tau o lo fea ngai mal popole ma le atu vale ia mai se foi ia o le anga ia tatu ainga i fuafuanga to toyo le fiafi ia el tatu nunga ia o le tatu fa mavai ia wa le wa i mai tatu mana yo mana bonga luenga ia o lo tapena ina le sunga ia ulale ma le sunga to ina ia so alu ia wa lava fa wino tatu ko klame pe o no fa tu la ina mo le atu fa tele fa mo tele le tua i fuafuanga to le vai ngale fiafi o ningalo ia to tale tu la lima o tatu te ulanga fiafi o le tau le tu la ono o le tatu por kalame fa vai o ainga ia ma tatu por kalame tau lunga i tatu au nanga il poana nei o tele mai tala le lei gloria le tapena ina sunga fa fe ngai ia vili mai tau nei na sunga ia le tinu fa manu ia tele le tu tatu ainga mai mo mai lunga o penga tfailangi le tino ke viso fa manu ia tele le tua tato te filai ia istemio iluma ile fina ngalo o le tua soifua ma ia manuia